Sampean di karantina berapa hari? Masuk tanggal 16, keluarnya tanggal 17 siang, sore. Masuknya kan tanggal 16 pagi, terus Ya, terus? aku WA sampean itu siang, sebelum Ya. duhur kalau nggak salah ya, Oh iya sebelum iya iya duhur. iya. Iya, Mm. Itu sampean sebelum tak ajak duhur terapi itu. bareng ya, Iya, habis habis maghrib sore. maghrib, iya. Mm-mm. Terus hasilnya? Hasilnya minggu siang, sore, mendekati sore. Nah, minggu sore itu Setelah itu, sudah iya, negatif. negatif. Oh, Setelah itu alhamdulillah. langsung pulang. Oh, alhamdulillah. Itu pertama masuk itu sudah stres kayak, aduh, shock, bener-bener Oh, shock, stres. Nggak nyangka iya. rapid test itu kan apa namanya hasilnya reaktif karena saya itu batuk. Oh, Posisi reaktif. batuk, iya. Terus Ya, saya swab, akhirnya mm, hasilnya positif. positif. Ya itu terus karantina. Hmm. Pas waktu itu pas saat terapi itu rasanya gimana, Mbak? Alhamdulillah tenang. Yang penting kan Hah? hatinya itu tenang, tenang. Oh, tenang. Iya pertama masuk itu stres, bingung, Hmm? pikiran nggak karu-karuan. Terus Oh, aduh shock begitu loh. Rasanya kayak ya, ya, nggak nyangka ya. kalau Mm-mm. kalau positif gitu. Padahal kan Mm-mm. cuma batuk itu loh. Akhirnya kan Iya, saya di sana itu mikir terus ya kayak ya iya. nangis kadang. Terus kena terapi itu Ya. hatiku tenang. Nah, tenang terus Oh, ya nggak nggak mikir apa-apa, maksudnya plong gitu loh. iya, Akhirnya iya, swab, iya. sorenya swab tuh ya santai aja, nggak ngeredak, nggak gopu, nggak. Sebelumnya anu ya, panik gitu ya. Waduh, panik. Pasti itu panik, stres beneran. Iya, iya, iya. Apa reaksi lainnya nggak ada, Mbak? Nggak ada. Oh, Pas, kalau pas itu terapi itu. batuknya agak lumayan. Pas malam kan aku batuk, batuk Hah? terus. Setelah Hah? itu Hah? aku terapi, Hmm? terus terus nggak batuk itu. Oh, Batuknya kan alhamdulillah. kayak apa ya, Hmm. engkel gitu loh. Terus Kering-kering aku gitu ya. iya, aku terapi sendiri Iya. malam-malam jam berapa itu ya? Malam kok jam 12-an kalau nggak salah. Hmm. Terus aku terapi sendiri sampai nggak bisa tidur. Hmm. Akhirnya ya wis tak minum sudah langsung tidur. Itu kan sampean tak terapi sekali, terus setelah tak terapi itu sampean melakukan terapi berapa kali, Mbak? Itu cuma 2 kali. Oh, dua kali ya. Iya, waktu Oh, dari iya. yang WA dari sampean, terus saya Hmm. terapi sendiri. Hmm. Perasaan, yang penting kan perasaan ini tenang, nggak mikir sing Iya, iya, aneh-aneh, nggak iya, shock, iya, nggak nak bingung. iya, Setelah iya. itu terus malamnya aku batuk terus ya itu. Terus aku terapi Hmm. gitu. Hmm. Alhamdulillah Oh, langsung bisa alhamdulillah, tidur. alhamdulillah.